Despues di tanto noticia di husticia y tanto cos cu ta pasa, laga nos papia di algo positivo. Caminda nos lo por bay sinta hari un rato durante weekend aki cu Pachi Damon y henter e team. Nos tin oportunidad di por a combersa cu un di e miembro, Susie Everst, cu e por conta nos precies con ta bay ta e famoso comedia cu prome a presenta na Hulanda. Otro oportunidad pa Corsou. Esta un tremendo comedia. Definitivamente, na Hulanda tabata un exito rotundo. Nos tabata den dos sala full, sold out. E ta un comedia a base, e ta bay a base di dus con scolnan a bira awor, awendia. Dus antes, bo ta haya, laga nos un ehempel, antes bo ta haya un mayor ta bin scol bin zundra un maestro. Si no e ta bin tende maestro, e ta zundra, hasta ta capas di zundra e yu, hasta a dun'e sota dilanti di su coleganan di scol. Anto, sperando tambe, bo tin cu spera tambe ora bo yega cas, bo ta bolbe a sota. Dus awor aki ta contrario. Bo ta haya cu e mayor ta kere tur cos cu e yu ta bin bis'ele. Anto e ta bin scol bin zundra, busca bringamento na scol, sin busca drechi con e cosnan ta. Anto tambe den dje ta mustra tambe con bo ta bisa un hende cu tin cu duna les eigenlijk den klas. Na fiesta bo ta con cu ta bisti of ta si cosnan cu no ta klop cu un pa un hende cu ta duna educacion na scol. Dus tipo di cos asina, pero den cu su parti na humoristico, den dje, pero dunando exactamente con cos a cambia. Awo, e ta bay tuma luga na Luna Blou. Ki dia e ta bay ta, e horario y cuanto esaki ta costa? Aha, e ta carchi ta costa 27,50. E ta bay ta na Luna Blou, manera bo mes a caba di bisa. Diasabra ta 9 or di anochi y diadomingo 8 or di anochi. Y esaki awor skirbi dor di ken? Dor di Roland Pachi Damon. Yes. Dirigi tambe pa Roland Pachi Damon. Señora Suzy, kier invita pueblo di Corsou pa bin wak e comedia? Sigur cu si. Ta invita henter pueblo di Corsou pa bini bin wak e comedia, pasobra ta un tremendo comedia, no perde. Tremendo comedia. Cuanto cos mayornan, maestronan, alumnonan ta capas di haci.